Evet arkadaşlar, ben de elektrikli bisikleti bu sabah satın aldım ve kornasının çalmadığını fark ettim. Biraz araştırma sonucu bu mavi kablonun far kutusunun içinde olduğunu fark ettim. Bunu araya sıkıştırmışlar. Siz bunu çıkartacaksınız. Çıkarttıktan sonra buradaki fardaki düğmeden gelen kabloyu birleştireceksiniz. Biraz tek başıma çektiğim için kamera şey oluyor. Sonra bisikletin kontağını açıyoruz ve kornamızı test ediyoruz. Evet, çalmaya başladı gördüğünüz gibi. Herkese hayırlı olsun.